Ni sa bula vinaka tale na wekada o ni sarasara tiko mai qo na VTFM Facebook Live. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na VTFM 92.2 FM. Qo na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Bakers Fresh. Breakfast Breakers. Iko na Au talanoa, e sega, e sega dina. Ha? Ei, sa qo sa roro. Sega. A qiri mai qo nodratou na. Ei. Awa, awa. Oca ni vale, oca ni vale, daru qai veitalanoa. Sega, qo na part of the program. Au kerekere, moce i tuba. Io. Moce i tuba, moce i tuba. Ke sega. Ei, sera, e lasu, e lasu. Oi, kerekere, awa, awa, awa. Awa, okay, okay, moce, moce, set, set. Ada. Au sa tukuna tu mo kua ni talanoataka na italanoa ya. Io. Raica na flip-flop ya, au se koto tu ga mai qo. Oi, au nanuma ga ni au sa soli vei koya na lewe ni Solomoni. Sega, qai sega ni tara koya, ka koya. Oi, sa tara lewe ni Solomoni. Gauna rau sa veivuke kina na bogi levu ya, na mataka ya. Ya, cava ka rau lai cakava? Qai lai soli tale mai loma ni rumu na. Qai lai soli tale mai loma ni rumu ni hotel na flip-flop. Oi, ko na flip-flop e se tiko ga qo. E tiko ga qo. Oi. Na rumu cava ga na e soli ga i ka, e loma ni vale ni danisi, kerekere. Kua ni kauti au na rumu, se kauti au tale dua na vanua. Sega, baleta iko tukuna ni ko a solia vua. Kena ibalebale, e lai solia vakacava tale vei kemuni na gauna cava? E dua na taro levu. Ia, ni dua na ka sa soli, a sa kauta sara o koya. Ke qai lai soli tale mai. O keirau oca ga i vale ni danisi, sega na rumu. Ke qai lai soli lesu tale mai, na taro keirau taroga tiko. E vei na vanua a qai lai soli lesu tale mai kina? E dua na taro levu, e dua na sauma. Ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. E vei tale na vanua a qai lai soli mai kina vei? When you take out o kerekere, kua ni dredre me mamada. Qai kauta tu na flip-flop qo, mo qai dau lai vakananumi au tu. Sega, i koya, caka tani. Ia, tara marama, toso. Mada vei na drava, keitou veivakananumi tiko vei kemuni na drava ni lori mai iTaukei. Right. Taxi, na minibus, na drava ni basi, se o kau lori tiko ena yakavi edaidai. Meda qaqarauni tiko ena vuku ni vakalaka sa levu tiko ena nomu tukuna tiko qori na vei ira na draiva. Io. Dua na draiva vaqara tiko mai Korovou. Ia. Ai, vei keitou qori? Io. Kila na Waimaro Settlement. Io, Kings Road. Io, Waimaro Settlement me gole i Korovou. E caka kina dua na coqa na mataka lailai na noa, rau totoka na 5 na kaloko. Laucoqa e dua na turaga. Tukuni ni turaga ni Lutu. Na iTaisiri. Qori kevaka turaga ni Lutu, ira na dau lomasotu. Eratou dau lomasotu tiko na. Oi, e laucoqa o koya, e hit and run. Laucoqa, dro draiva ko veicoqa, qai laurai ga o koya ni sa davo tu ena yasa ni gaunisala. Qai qiritaki na ovisa, ratou qai lai kauti koya, ratou qai cici vei koya ena valenibula i Korovou, sa leqa. Sa dina. Mataka na noa, yaco kina na coqa ya mai Korovou. Se vaqarai tiko ga qo o draiva. Kevaka kemuni na lewe ni vanua ni. Yacova mai na yakavi qo? Yacova tiko mai na yakavi qo, se vaqarai tiko ga o draiva. Vei kemuni na vakaitikotiko na Waimaro Settlement, Korovou Town, ena veivanua ni Lobasuca, kevaka e dua e raica e dua na ka yaco ena mataka lailai ena noa, na 5 na kaloko na mataka lailai, me tukutuku yani vei iratou na ovisa i Korovou. But sa vaqarai tiko qo ko na draiva. Savi mataka lailai, savi Lobasuca qori. Au kila ni na laucoqa e dua, au kila na mavoa na nona lori. Must. Io, me ratou vakatarogi na qaraji ni lori. Io. Kevaka e dua na motoka e gole yani nomuni qaraji me lai repair. Taroga mada e ca vakacava na motoka. Good. Baleta e vaqarai tiko qo ko na draiva. Ko veicoqa qo, hit and run sara ga o koya. Sa mai leqa kina ko na turaga qo. Veicoqa e yaco mai na Waimaro Settlement me gole vaqo i Korovou, kemuni na kila. Na kila vinaka o Mika na. Keitou na vakabula. Baleta ni o iko tale ga o draiva tiko na mataka lailai. Io, au a draiva tiko, but au sega ni donuya na. Sega na, e cava ka veve tiko na motoka ya? Cava qori? E tukuna tiko ratou na gone ni Idia ratou Lobasuca tiko i bati ni gaunisala ni o draiva e va gone levulevu vakataki. Na gone ni Idia varogo tiko. So, sa dua na ka levu sara ga, o qori na Waimaro qori, e levu kina na bela Lobasuca. E tiko na nodra itikotiko ira na dau lomasotu. Raica. E levu vei ira mai. Raica, na veinanumi, na veivakananumi. E tukuni sara ni gone ni Lutu ni Tasiri. Na veivakananumi ena gole tiko vei kemuni tale ga na veitikotiko ni dau voleka se na veikorokoro dau voleka bati ni gaunisala. Right. So na gauna da dau maca mai na yaqona me da mateni sa qai noda cakacaka tu na taubale tu mai gaunisala. Vaka dua na turaga ko coqa qo na yasayasa vakalami. Right. Ko coqa qo na vuku ni mateni. Mateni na yaqona, yaqona vavalagi. Meda qarauna tiko na noda bula. Right. Se vei, Mike? Io, eda tiko mada ga vei ira na draiva. Dua tale ga na marama, iko raica e circulate tiko na nona video ena social media. Qo, qo. O koya e con wavoki tiko. Con? Io, keda kila ga tiko na con man, qo con woman. E lasu wavoki tiko na marama qo. Marama iTaukei? Io, marama iTaukei. Au vakasarava tiko na mataka lailai nikua na nona video, nona vakamacala tu. Kevei kemudou na lai cakacaka i Spain, kemudou na lai cakacaka i Canada. Sa vakamacala tu o koya, vakamacala ga na udolu na ilavo. Wow! A, dou qarauna na tavale na tama. Kila, vei keda na tu ena noda veikoro, noda veitikotiko, meda kakua ni dau yalowai. Io. Ena so e lako tu ga ena lai vakamacala vei keda. Right. Baleta na ka kece qori e tiko dodonu me tiko na kena vale ni volavola. Ka dina. O iko mo na lai biuta kina nomu application, io, biuta kina kena stamp, ni o sauma dua na ilavo, dodonu me biuta kina kena risiti. Right. Sa viavia 1000 tu beka na application e taura tu na marama qo. Ni sa vakamacala tu o koya. Sa 1000 koya, lako vata na ilavo ya. Sa vakamacala tu o koya, io, na application ya e saumi tu. Right. Sa vakamacala tu o koya va na video. Pa, va ga e vakamacala tu e dua e tu va na vale ni volavola. E ca, ni kua ni dau vakabauta e so na ka me vaka oya, me da vakadinadinataka, me ra vakaivola, me tiko na nodra office. Rau circulate tiko na nona video tale ga na macawa vica sa oti. Rau circulate vata tiko na video ni marama qo. Tale ga na TikTok, tukuna o koya tiko mai Australia, e cakacaka va na kabani ni buli lori. Ko tukuna o koya, kevaka kemudou via kila dua na cakacaka va na NEC, dua na vakalesilesi ni NEC mai Viti, dou tukuna mai, sa sega tu na cakacaka, era mai Australia, era sa sega ni via job. Io. Baleta era tu ga i vale era veisaumi. Era sa saumi tu, io. Io. Kevaka kemuni mai Viti ni via job, o yau qo, qo, Australia sa. O yau qai mani veitaratara mai dua na gone yalewa qo, ko e tu job tu qo. Qo. Tacori sara tu qo va na lawaki ya. Qo, qo. Io, io. Au sega, au tarogi koya, baleta au solia vua na contact ya, me rawa ni, au solia, au kerea na email address meu solia vei ka qo. Ko na boy qo, tiko meu, qai tukuna o koya. Qori e lasu kece. Ira me ra veitaratara va na matanitu Australia. Matanitu Australia va na NEC. E warai ni mai direct va qo. Oi. Io, koya levu ra comment tiko ra. Can I have your contact? Can I have your contact? Ko sa dau bula sara na mataqali koya. Au na veivakalekalekataka na veitalanoa qo vei kemuni na sarasara tiko mai qo, kemuni na vakarorogo tiko mai. Na NEC, e tiko na kena vale ni volavola. Right. A na vanua mo qai kina. Lai biuta kina nomu application, right, veitalanoa e caka tiko kina. Kevaka e dua na Tom, Dick and Harry e lako tu ga ena nomudou yasayasa, o yau qo cakacaka tiko na volavola ni NEC qo qo. Kua sara ni vakabauta ya. Na ka kecekece qori dodonu me qai va na kena vale ni volavola. Kua ni dua e taubale tu ga ni gaunisala qori, curu nomu vale, lai vesumonataki iko tu, sa lai rawai sara tu kina. Io, so na vakabauti ira tu vaqori, raica vaqori, ni sa tukuna marama, okay, keda sa na vodo mataka. Sa kerei tiko na lawa ni vodo qo, mo ni vodo ga qo i Nausori. Io. E me sa lako na kena lasu tiko, e? Nausori Bridge. O ni sa vodo, sa kerei saka tiko mo ni bobo, mo ni moce. Ia mo ni na yadra mai, mo ni rogoca ga na vosa ni ka toka mai loma ni waqavuka. Io. You have reached Wairiki Airport. Qo sa kelekos. Io, ni da vakabauta tiko ya. Ko na nomu tiko mo lako i Spain, e? Io. Spain, Australia, kece vaqo sa tukuna, okay, na lawa ni ka qo, vodo ga bobo. Io. Sa nanuma sara tu ga iko qo sa na via voleka i Spain qo. Sa vaka koya via story ya. E keda cala, ladies and gentlemen, please fasten your seat belt. We are about to reach Wairiki Airport. Ia, turaga kei na marama, me kakua ni da dau rawai tu vakarawarawa. Io. Ena so na veitalanoa e dau basika tu ena noda yasa ni veivale. Na ka kecekece e dodonu me tiko na kena vale ni volavola. Right. Vakataka na NEC. Ni o sa apply taka nomu, biuta nomu application va na NEC, o lako sara va na kena vale ni volavola. Kua ni qai tu ga ena dua yasa ni nomu vale lai vesumonataki iko tu, sa rawai tu kina. Io, insufficient fund in your account. Ena lai sauma tu kina na ilavo vakalusia, qai lai o kila ni sa lako tiko na veitalanoa. Io. O sa qai lai kila tu ni lasu tiko na veitalanoa. Right. Sa saumi oti na nomu ilavo. A bera. Io. Ena itukutuku ena yakavi nikua vei kemuni na veiwekani. Toboki keda koso tale tu ga na gauna. Na veivakabula vei ira na draiva ni minibus. Qo. E dua e keirau, e noqu pasidia na siga Vakarauwai. Tukuna o koya, keimami na minibus, na vodo na minibus ni Nausori, Korovou. Io. A tamani vina draiva. Kena veiyakavi mai. Vakavinavinaka vakalevu. Au raica iko tiko, Mikaela, vakamatini tiko na yaqona se cava? O, kila yaqona se gunu yaqona tu ga na koro Vakarauwai. Se lako tu ga qo. Oi. Vakavinavinaka vakalevu na draiva ni minibus. Qai keirau sota na siga levu, sa raica koya, vaka e cawiri tu na matana, vaka e reva tu. Io. Ei, e cava na tu? O rau sa qai maca sara tu loma na yaqona na 5 na kaloko. Rau mo toro sara liga na lai sogoti koya na rumu, rau veitalanoa. Sa vakarau qai tiko mai dua na tamani gone mai Kadavu. Qo. Koya me lako mai Suva, e. Sa, io, o luvena gone lailai, ko sa, na gone qo ko qai viavia yabaki 9. Io. Sa tekivu kaci rugby tiko mai Kadavu. Dua na siga levu ni Vakarauwai ya, wili magazine tu ko na gone qo mai na koro. Io. Va ko na magazine ni raka, e. Io. Cega vaqo ko dua na page ya, raica ko na dua na dauqito rakavi ni dara tu dua na headgear. Io. Ia, ko qai sini kila tiko ko na cava na yaca ni headgear. Io. Io, tamana me weekend me qai mai kena i Suva. Ko sara, e? A tukuna sara ko vei tamana, i tata, au qai kerekere, qai volia mai dua na noqu, dua na noqu. Vati ga. Sini kila tiko ko na headgear. Ni volia mada mai dua noqu mino. Vasara ni qo tamana. Dua na nomu Nomu yava. So, tata, iko sa kila. Iko ga kila tiko. Iko ga kila tiko. A lako, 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 e sa vakilakila tiko ko me kila na headgear. Sega ni rawa vakadua ni kila ko me cava sara na gauna. Sa vodo tu kina vua na waqa o tamana mai na wavu mai Vunisea. Vua na waqa, sa kele tu na waqa mai Vunisea, sa tu mai o tamana, sa raici koya tu mai vaqo vua na waqa, raici koya tu vua na dela ni wavu. A kaci mai o tamana. Ei, lako i vale vei nana. Sega, na gone qo vinakata tiko me tukuna na itukutuku vei tamana. Me qai nanuma tiko me na volia mai na nona headgear. Nanuma tiko na noqu yava. Sa lako lako, sa kila ko, sa raica ko na waqa ni sa vakasukusuku. Kila ko na sa vakasukusuku na waqa qo sa na take off. Au sa na sega ni vakadewataka rawa vei tamaqu na itukutuku vei tukuna tiko sa na sega ni voli mai. Sa na waqa, tata! E rimuki tale mai o tamana. Ia, qai nanuma tiko na noqu yava. Sega ni bera ga na koya vei tamana, noqu shoulder vest ni qavota. Sega, e rua na ka qo. Qai nanuma tiko na yava. Qai nanuma tiko na noqu shoulder vest ni qavota. Turaga kei na marama, sa na cava tale kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vakavinavinaka vakalevu na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Na wale kadavu. Shoulder vest ni qavota. Ni moce.